Mwachimwemwe komanso mwamsangala ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera Kanema wa Mzati. Ine langa dzina ndi Martha Samuel, kutulukiranso ndi programu ina ya Amayi Tingathe. Nde mwina mutha kumadabwa kuti kodi programu ya tsiku la lero yatitengera kuti chifukwa tikati tione kumbuyoko kukuoneka kuti ayi pakuchitika mwambo wa paderadera pamenepa. Komano chimenecho ndi chifukwa chake ine ndili kuno kuti tionere limodzi kuti kodi pa malo pano pakuchitika zotani. Ndili mu mzinda wa Blantyre ku museum kumene mabeka mu mzinda wa Blantyre komanso madera ena ozungulira akumana malo amodzi kuti adziwane, aphunzitsane zinthu zosiyana-siyana, alumikizane komanso aone kuti kodi angapitise bwanji patsogolo ma business yawo. Ndikhala ndikucheza ndi anthu osiyana-siyana amene asonkhana pamenepa timve kuti kodi ulendo opanga chinthu chikuti chitheke unayenda bwanji, ndizovuta zili zimene akumana nazo, nangani chifukwa chana naganiza kuti mabeka akumane malo amodzi ndi kudziwana. Nde iniyo mukhale pomwepo musandisiye ndekha pamene tikhale tikucheza ndi anthu amenewa. Mene ndinanenera moja kuti ndikhala ndikucheza ndi nzanga osiyana-siyana pano timve kuti kodi iwowa ndokondwa bwanje kupezeka malo ano komanso akuona kuti ndikofunikira bwanje kukhala nawo pamwambo umenewo. Nde apa ndili ndi nzanga amene akuwala kwambiri. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Dzina lija ndi kumwe mwachokera? Ine ndi Esther Sompo ndachokera mu Blantyre muno Nkolokosa. Okay, chabwino. Tili pano pamene mabeka aku Blantyre kuno komanso madera ozungulira akumana. Iniyo mukuona kuti ndichofunikira bwanje kukhala pa mwambo umenewu inunso okhala beka wa Blantyre muno? Zikomo kwambiri. Ineyo ndikuchitenga chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kupezeka tsiku la lero kuti ndikumane ndi mabeka zanzanga tiphunzitsane ziwiri zitatu. Nde ndilosangalala kwambiri to learn from my friends and kuona kuti kutsogolo kuti zipita motani. Chabwino. Mwina ndi zovuta zanji zimene inuyo mabeka mumakumana nazo? Zovuta ndi zambiri, koma kwambiri ndifuna ndiphunzire nawo ma pricing, wina amanena zake, wina okuzake, zinthu ngati zimenezo. So I'm so happy to be here. Exactly. Chabwino. Inuyo mufuna muphunzire kuchokera kwanza. Inu ndi chani chimene mwakonza kuti mufuna mwaphunzitsa anzanu pa mkumano? Zambiri mbiri, ma recipe nosayamba. Ndathokoza. Mwina mawu anu amene angapite kwa azimayi amene mwina akungokhala kunjaku samapanga ina chilichonse ndi mmene economy ili ku Malawi kuno angakhala otani? Ine ndikukulimbikitsani kuti muyambe kupanga china chake, at least ka chimene mumakonda. Ngati I love baking a lot. So whenever I'm angry I bake. Whenever I'm fed up I bake. Whenever I'm happy I bake. So yeah, start doing something at least chokubwereserani ndalama pa moyo wa tsiku ndi tsiku mmene dziko lathu lili. Chabwino. Pomaliza munenaso dzina lanu lija komanso komwe mwachokera? Zikomo. Ine ndi Esther Sompo ndachokera Blantyre Nkolokosa. Komano dzina la business yanu? AC Bites. Okay. Anthu angakupezeni pa TikTok, pa Facebook, Instagram, AC Bites. Okay, yes. Tathokoza zikomo kwambiri. Yeah. Mmenemo ndi mmene tikuchitira kucheza ndi azimayi osiyana-siyana amene asonkhana kuno ku museum kumene mabeka akuno ku Blantyre komanso ndi madera ozungulira akumana kuti azagawane nzeru. Nde apa ndilinso ndi munthu wina amene tikhala tikumva kuti ni ndani komanso kunoko akuona kuti apindulako zotani. Ndikulandireni. Zikomo. Dzina lija? Ine ndi Blessings Ntupanyama. Blend name yanga ndi Bullet Bakes Malawi. Ndinayamba kubeka
monga ngati wachinyamata amene mukundionera mwine ndi wachinyamata. Nditamaliza skulu ndili ku skulu ndinapanga kale plan kuti ndikachoka kunoku ndikayamba kubeka ndi mmene ntchito zikuvutira. Ngati wachinyamata mu 2019 ndinayamba kubeka mpaka panopa ndikukhalabe ndikubeka. Ndabeka ndithu kwa zaka zingapo ngakhale ndili wachichepere. Ukaoneka kuti ayi ndi wachichepere komano uli ndi masomphenya. Chabwino mwina ndizovuta zanji zimene umakumana nazo iweyo ngati wachinyamata mu business imeneyi komanso umathana nazo bwanji chifukwa alipo wina amene akuonera kanema amapanga zomwezi komano pena amagwa mphwayi ngati angozisiya mwina kuchokera ku chilimbikitso kuchokera kuti zimene iweyo ungafotokoze alimbikitsika ungayankhulepo zotani pa nkhani imeneyi? Vuto lalikulu lomwe ndinakumana nalo mwina ndikuyamba kumene kunali kupeza kwa zipangizo. Chinali chinthu chovuta kwambiri komano ndi support yomwe ndimapeza mutimakeke tomweto kumapanga ndimapeza kuti ndikwanisa kuseva ndimatolera zinthu pang'ono kufika mu chaka chinochi panalinso ma customers ena zobeka sizimalephera ena umati kuabekera sunapange satisfy koma chimene chocho ndimachitenga kukhala ngati kuti chinali chophunzirira kwa ineyo nde ndimaphunzira mwachoncho kufika pamene ndinafika pa komanso vuto lina ndikukwera kwa zipangizo. Chimene chocho nde chakhala chinthu chovuta kwambiri kuti mitengono panopa imakhala yovuta kuti ndiyipange kutengera ndi kuti zinthu zikumakwera siku ndi tsiku. Chabwino mwina mumapezekera kuti inuyo kuti anthu amene akuonera kanema atha kukupezani ndikupasani business? Ine ndimapezekera kuchileka pachatha. Okay, chabwino. Muli ndi mawu ena alonse ofuna kuonjezera? Ine ndingofuna kuwalimbikitsa achinyamata anzanga kuti business ngati yobekayi imaopsa kumayambiriro komano tiye tizingoyamba chinthuchi tikangochiyamba Mulungu atitsogolera kwinaku kuti tizipezeka kuti tikukula pang'ono tisagwe mphwayi tisangodaliranso ntchito koma tipeze maluso osiyana-siyana. Ineyo ngati wachinyamata nzanu so ndili willing kuphunzitsa achinyamata ena amene okuti mwina pakali panopa zochita zikuwasowa kuti nawonso azazidalire paokha mtsogolo. Athokoze zikomo kwambiri. Zikomo. Zimakhala zinthu zopatsa chidwi ndithu tikakumana ndi achinyamata ngati amene okhala amasomphenya kumakhala oyionera game patali ndi zinthu zosangalatsa kwambiri imene moyo kuyendera masiku ano kungokhala palibe chinthu chimene ungapange komano ukamakhala otakataka ayi ndithu umaona polirira. Ndi apaso nditane ndithu mzimayi nzanga wina tione kuti kodi macheza ayenda motani. Dzina ndiko mwachokera? Dzina langa ndine Harriet Govati ndachokera ku Machinjiri area 12. Chabwino. Panotu pali mkumano umene mabeka akumana kuti agawane nzeru. Inuyo why munapanga chiganizo chofuna kukhala nawo pamwambo umenewo? Ndikudziwa kuti ndikamachoka panopa sikuti ndichoka chimodzimodzi ndichokapo nditanyamula china chake chimene ineyo sindimachidziwa chimene wina wake amachitha. Ndi experience imene wakumana nayo kunkhani ya business mwina how to make profits kuti business yanga ndipanga bwanji advertise business yanga ikula bwanji mwina so nkutheka ndikumana ndi wina wake kuti ndipanga connect kwa munthu wina wake so ine ndidziwa kuti kamachoka pano sindichoka chimodzimodzi. Alipo tu azimayi kunjaku amene amaziyang'anira pansi kuti ine mwina sindingakwanise zobeka zisimbali yanga ku kitchen siziyenda sindingapange business pazifukwa zakuti mungawalimbikitse bwanji azimayi kunja kuti asamangokhala kumazipanga china chake? Mzimayi amene amangokhala ndikulangize chonchi business yoyamba nthawi imene abambo abdwala kapena amwalira ndi business yovuta imeneyo and sumayiona profit yake and umaona kuti uthotenga pero ya mandasi kupita nayo pansika ukabwerera onse opanda ineli yonse kukugulitsa umaona ngati munthu wina wako wakulodza. Ndiye panopo nthawi ilipo pezani mpata phunzirani anthu ophunzitsa ma business obeka ndi ambirimbiri kani mandasi alipo ambirimbiri aliyense akuphunzitsa anthu akuphunzira pezani mpata phunzirani yambanipo ni business ziza kuchitirani ine ndathokoza zikomo kwambiri. Komano dzina la business yanu ndi komwe anthu angakupezeni kaya ma social media mo apange bwanji kuti akupezeni?
Okay, ine business yanga ndimapangira ku Machinjiri, dzina yake ndi Bake Me Beautiful by Harry. Yeah, ndimapezeka ku Machinjiri, ndili ndi shop so ndimagulisa ma accessories amakekewo. Ndiye mutati mwandifuna mukhozo ndipezera pa shop yangayo pamapezeka so makeke beka chani yeah. Okay. Yeah. Okay, chabwino funa zabwino zonse. Kwambiri. Kucheza ndi anthu kukupitirira ndinokondwa kwambiri kuona nkhope zosangalala za anthu amene asonkhana malo ano kumagawana nzeru zosiyanasiyana zimene zingapitise patsogolo ma business awo. Ndi apaso ndili ndi munthu uyu amene tikufunanso ticheze naye mwakanthawi pang'ono. Ndikuona mwanyamulatu mapepala ndino aplotoko ife tunda aplotoko amene timayendesa zinthu zosiyanasiyana kuti asimayi achende mene mukutioneramo kuti tiwale timayendesa zimenezi. Inde ndikufuna ndidziwe zachitika bwino kuti ndakumana ndino aplotoko. Ndikufuna ndidziwe kuti mukhazikitse muyambe kupanga maplano kuti kukhale mwambo wakulu ngati umenewu zinakhala bwanji. ifeyo tu as mabakers eti mmadziwa tinali ndingati ma group wa WhatsApp osiyanasiyana timakumana ndi ma challenges ambiri. Ndi tinaona zonena kuti pali zinthu zinatu sizingathe kukambirana pa WhatsApp. Zimachita funa kuti mukumane face to face kuti tigawane nzeru ziwiri tizitatu tione kuti tithandizana bwanji nditipita pasogolo bwanji. Ndichifukwa tinapanga zonena kuti azimayi tati ndipange siku tikakumane tu tikagawane nzeru ziwiri zitatu komanso tikaone pa challenges amene tikumana nawo kuti tingapange bwanji overcome. Yetu ndichifukwa tinasonkhanisana kupanga siku kuti lelo tipezeke kuno muziya. Ndita wow, wakhala ulendo otani kuyambira poyambirira mpaka na lero tsiku limene izi zatheka? Ulendo wakhala wabwino komanso wakhala ndi zovuta. Pamene pali zabwino zovuta sizimalephera. Mudziwa kuti adzimayi kuti ena uwapange convince kuti tatiye tikapangeni zakuti kuti function iteke mene ikonekeramo chuma chalowa. Ndakuti adzimayi atuluse limodzi zimakhala zovuta koma wakhala ulendo wabwino chifukwa chonena kuti anthu anadzipereka. Mukaona nzanga athamangisa mafailo kuyambira day 1 mpaka na day la lero kuti china chilichonse chikhale m'malo mwake. Ndichifukwa function ikuoneka chifukwa kuti adzimayi tonse tinagwirana manja. Chabwino kodi akakhala koyamba ndiko maliza anthu kukumana kapena pachitikabe madongosolo ena okuti zochitika ngati zizichitika. Akatu ndikoyamba koma sikomaliza. Okay, ma function akubwerabe and tanena kuti akandikongosegulira chabe tikubwera inu tumuzabwera and muzaona sizota kuti zinthu zasintha kodi chiyambi timakhandi zinthu zina zovuta koma mukamadzabweranso muzoona zoti anthu ajatu zinthu zasintha ali standard ina. Okay, chabwino ife tidzakhala okondwa mukazayitananso kuti tizabwere kumano wina sitikufuna kuti ukhale omaliza. Chabwino ino ngati mwapezeka malo ndi kuti ndinu abeka ndichoncho eti muma kumana ndi mavuto otani pa business yanu? Pa business yathu tikukumana ndi mavuto ambiri. Vuto lalikulu limene tikukumana nalo ndilosowa white sugar. Ino mukudziwa bwino kuti tibeke keke ija ituluke bwino timene kugwisa ntchito white sugar. White sugar kumalawi kuno wa ilove sakupezeka. White sugar mete kugwisa ntchito tikumacha kugwisa ntchito wa Mozambique, wa Zambia kapena wa South Africa. Packet tikugula 80,000. So mutakuona kuti tikagule sugar 80,000 tipangire keke ndeti mpange convince customer kuti keke itugulisa 50,000 zikumakala zovuta. Ma challenges zina amene tikumana nawo naona kuti zinthu zinaso zakwera pano zinthu zikwera each and every day. Ndekuna kuti usinthelelo price usinthe price sokulina usinthe price zikumati vuta tikumana ndi mavuto ambiri chifukwa chonena kuti kwa chathu sikukhazikika. Mwina mukuona ngati paka nachitika chane kuti mwina mwake zinthu nkukhala stable bwino paka nachitika chane kuti mwina mwake ifeyo mwina nkumayimba kolokoma ngati mabeka? Ifeyo ngati mabeka timaona zonena kuti chifukwa amana kuti madollars akuvuta amasowa pakati paja ndichifukwa zinthu zimakhala ngati zikutani zikudula chifukwa zinthu zathu sitimagwisa ntchito za kumalawi kuno timachita kupanga import kuti zifike kunoko ndi timayendera madollars aja nakakhala zonena kuti akupezeka m'mabankimo kwezi zinthuzo zili zotani zili zophweka kuti zinthu ziti zigule chokera kunja zifike kumalawi kuno koma chifukwa chonena kuti madollars likapita bank sakupezeka akumangopezeka pa black market ndichifukwa tikumapezeka zonena kuti ma prices akungosintha each and every day.
yetu mami Chabwino. tathokoza ndikukhulupirira kuti zamveka bwino lomwe mwina papezeka mayankho pa mafunso amene mwina muli nawo kapena mwina ma solutions pa mavuto amene mumakumana nawo mwina muli ndi mawu ena aliwonse ofuna kuonjezera pamene tikupita kumapeto kwa macheza athu. pamene tikupita kumapeto kwa macheza athu ndingolimbikitsa pala azimayi ena amafuna atazakhala mabeka ngati mene tililifeyo asagonje zinthu zisizovuta zimangofuna kuyikira mtima ukangokuyikira mtima zinthu zizimatheka ndizotheka ndithu azimayi tisamangokhala m'makomomo tiziphunzira ntchito ya manja kumaphika timandasi tizitumbuwa timakekezi tizitithandiza moyo wa siku ndi siku osamangodalira bambo ku nyumba china chilichonse kupempha ichi ndicho samadikira kupempha iya ndathokoza zikomo kwambiri mwayipatsa moto nditayipatsa moto mami ipemerere pakachonena kuti mwabwera kunoko tilonyedera kwambiri mpeso ndokondwa zikomo iya imenemo ndi mmene afotokozera ndikukhulupirira kuti zamveka bwino lomwe nde mukaona uku akukonzakonza madyedwe paja ena anazafotokoza kunena kuti pamalo ano palowa ndalama ndithu zochuluka kwambiri kunali kusonkha kuti pakhale zakudya za mtengo wapatali chonje kunali ndithu kuthandizana nzeru patali kuti zinthu zikhale zapamwamba chonchi nde tikhala tikumaona mmene zinthu ziziyendere kwina kusindiziyankhula muzingoona mmene zinthu zikuyendera zakudya ndithu ndi zimenezo zopangidwa ndi mabeka omwewa amene akonza ndithu mwambo wa padera umenewo mwambo wa mtengo wapatali nde tili pano kufuna kuona kuti kodi mwambo umenewu uyenda bwanji kodi zokambirana pa mkumano umenewu ziyenda motani nde mukhale pomwepo musandisiye ndekha. Ndikupitirira kucheza ndi anzanga osiyanasiyana pano amene nawonso ali pamalo ano pa Bakers Meet and Greet yakuno ku Blantyre nde apa ndilinso ndi mzimayi nzanga dzina lija ine ndi Mrs. Kazembe kuchokera kuti kuchokera ku Blantyre machinjiri kwa amene mmatsatira bwino lomwe program ya maiti ngati nkhope isi yachilendo tinachezapo nawo nthawi ina si choncho zoona ndiye pano takumananso kuno ku Blantyre Bakers Meet and Greet ndinokondwa kwambiri mwina timafuna tingodziwa chimwemwe chanu ndi chotani kuti muli nawo pa mkumano umenewu. chimwemwe changa ndi chambiri chifukwa chanezo kuti tikakumana chonchi zimakhala zinthu zabwino nthawi imatisowa mabekers yokumana kuti tumane ifa cha mabize kumano tikakumana chonchi chimakhala chinthu chosangalatsa kwambiri komanso timamva kukoma ifo kuti umakhala kuti mwayi ndithu apezeka takumana tonse pamodzi kudziwana kucheza kugawana nzeru ziwiri zitatu ndithu. Mukuyembekezera zotani mudzayang'ana Malawiwa mukuyembekezera zotani pokutha pa mkumano umenewu. Apapa tikuyembekeza kuti tikamatha mkumano umenewu tikhala kuti tatolapo ziwiri zitatu taphunzirapo ndithu zambiri kuchokera kwa azinzathu ndithu ndichoncho kuti tikamachoka pano tikhala kuti zambiri zochokera mwa anzathu tadziwa nawo taphunzira. Chabwino dzina la business yanu anthu angakupezeni bwanji?
Lucas Foods Catering and Services kumachinjiri ku Blantyre ndili pa TikTok ya ena ndiye naso amene nagwirira ntchito ndokuti ambiri akundidziwa koma ndinodziwika chabwe tikufunaniza bwino zonse zikomo kwambiri umoni mmene ndithu ndikuchezera ndi azimayi osiyanasiyana amene asonkhana malo ano nkhope zachimwemwe nkhope zokongola nkhope za msangala ndikulandireni zikomo kwambiri dzina lija komanso komwe mwachokera okay ine dzina langa ndi Cynthia Manyozo ndachokera ku Chileka kuchokera ku Chileka kubwera kuno ku museum kuti muzakhale nawo pa mkumano mwino masiya china chilichonse kubwera kuno cholinga chanu ndi chani ineyo cholinga changa kwambiri ndikumana ndi mabeka anzanga actually lero I've traveled all the way from Lilongwe because I really wanted to have this time so I believe kuti pa mukakumana nthawi angapo mapusana nzeru mathandizana ngati business ya baking ndimakhulupirira kuti palibe amene amakhala perfect so maphunzira from your friends maphunzira from my videos ngati pali mwayo kumana ndi azinzako nachona chinthu chamtengo wapatali kuti tikumane because ndichikhulupirira kuti tikhoza kuphunzira zambiri from azinzanga mwina business imene mwayipanga kwa nthawi yayitali bwanji business ya baking sinapange kwa nthawi yayitali kwambiri mwina ndikhoza kuti 3 years koma yakhala passion yanga kuti ndimafuna nditakhala baker so because it has been my passion ndayamba ndimakhala osangalala even ndakhala kuti ndakhala mu industry nthawi yochepa chabwino nkutheka kuti mwina alipo wina wake wakhala akufunitsitsa kuti nayenso ayambe zobekabekazi komano mwina amagwa mphwayi ndi zina zotero tamulimbikitseni muli phindu mmenemu mu baking muli phindu osati longopeza ndalama lokha koma for baking ngati kwa ineyo ndi passion so ndikakhumudwa ndikaona kuti mina ndibe zochita ndimangoti okay ndipita kitchen kwanga ndikaona kuti ndikaduse chani at the end ndibe ndatusa chinthu chabwino kumgulisa munthu aitanisaso so mu baking muli phindu kutengera kuno kuti matha kuthandiza your mind komanso kuthandiza ngati kapezedwe kena ka drama despite ntchito kukhala ka housewife baking payokha munthu ukhoza kuti azimira payokha ndikumapanga zinthu zako bwinobwino chabwino masomphenyano ndotani ineyo masomphenya anga ndikufuna nditakhala baker odziwika bwinobwino mawe muno ndimadza Blantyre muno ndili makastoma even ndikakhala ndapita kandi kulilonga ndimandoza kuti ndipangire kuti ma cupcake chani so I believe kuti not being only serving Blantyre, I should be able to serve Malawi kuti anthu akhoza noti mungapita kwakuti can you try this one kapena ndi function yakuti so amene masomphenya anga to build my business to serve a lot of people dzina la business yanu mapezekera kuti so ine ndinakati mapezekera ku Blantyre Chileka dzina business yanga ndi Creamies at Skype pa Facebook ilipo pa TikTok ilipo pa WhatsApp ilipo chabwino tikufunaniza bwino zonse zikomo monga mmene mukuoneramu ndili ndi mzimayi nzanga apa kuoneka wachimwemwe kwambiri mwasangalalatu kwambiri ndasangalala kwambiri mwasangalala kuti mwabwera nawo pa mkumano umenewu ndasangalala kwambiri foti mabekers nthawi zambiri sikawikawi kukhala malo amodzi ndikukumana but this is a nice thing dzina lija ndi komwe mwachokera komanso dzina la company yanu ine ndine Vanessa Muyasolaha Mrs. ndimakhala wakeni company name Chef in the House Catering Services
yes. Okay, chabwino. Sure. Tathokoza zikomo kwambiri. Hello. Zikumveka hivi? Ndimango funa kuti tigawane kuti ngati beka 24 hours yathu tingayikhawe motani. Nekuti mwezi hours mucha tipatule monthawi yonena zoti tikhale ndi ma friends. Because you can't be a baker iweyo osakhala ndi ma friends atakugulira ndi ndavu yako. Sichoncho. Ma friends ndi amene amatipanga support. Sichoncho ma bakers. Uyipatule kaya nzako akulira uthamange. Nzako kaya ali kuchipatala iya sinakwanisa kuphikira ni mabeka. What's that? You need to manage your time bwino nazo kupeza beka 30 minutes ukamone nzako. Komanso manena zakuti yomalisa ndi faith. As a baker, ukwena okhala ndi nthawi yokhala pamaso pa Mulungu. For us to explore, for us to grow, ngati sitikhala ndi nthawi yokapemphera ndikukuwuzani nothing. And then azimatheka kuti this Sunday osapita ku church, the other Sunday and Saturday osapita ku church, and Friday osapita ku mzikiti. Let's manage our time bwino ndikumapita kukapemphera. Sara, nobody man on this Sara. I will say Abaya, now you take a good down. The man, all I know. Mommy, fall out,
done the butts and butts. Come on, your cars are on those. Leaning hard. What's it for? No, watch out. Let it drop, tata. Muna mondo, I'm better tap out. Such a pass out for the meal. Patate, if I do not die. I'm better than the boy. Mmene tamalizira programu yathu ya Maiti Ngate pano pakanema wa Mzati. Lero tinali mu mzinda wa Blantyre ku museum kumene mabeka komanso ena amene amapanga ma business ogulitsa zakudya anakumana malo ano kuti adziwane komanso aphunzitsane ziwiri zitatu. Kunali kuvina kumeneku, kunali kuphunzitsana mmene angapangire mitengo, kunali kuphunzitsana kuti kodi angaseve bwanji ndalama ndi zina zambiri zimene anzathu amene wawa anakambirana pa mkumano umenewo. Ndikukhulupirira kuti amayi anzanga kumene muliko mwaphunzirapo ziwiri zitatu kudzera mu mkumano umenewo, komanso mwalimbikitsika kunanso musangokhala koma muyambe kutakataka, muyambe kupanga ma business osiyanasiyana kuti adzikupindulirani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Langa dzina ndi Martha Samuel, pamakina panali Precious Voice. Ndikupempheni kuti mupitirize kuonera ma program osiyanasiyana pano pakanema wa Mzati. Ndapita.